Tõsiasi, et aeg-ajalt sinu elu üles-alla käib. Ei ole mitte tõestus sellest, et asjad ei ole paigas sinu elus. Või et sa ei tea, mida sa usud või kelle peale sa loodad, aga lihtsalt märk sellest, et sa oled elus. Selles elus olukorrad tulevad, tõstavad, langused, tõusud. Erinevad asjad, mis teevad selle elu ebastabiilseks. Aga selle ebastabiilsuse keskel on ainukene abi meie jaoks see, mida me teeme stabiilselt, uskudes Jumalasse jätkuvalt. Kiites Issandat ka nendes madalates paikades. Ja kahtlemata ei ole madala emotsiooniga nii lihtne Jumalat kiita, minna jälle kogudusse, avada piibel, käia nende põhimõtete ja väärtushinnangute järgi. Kiusatus on lüüa käega, kiusatus on saada pahaseks kellegi peale, Jumala peale, olukordade peale või süüdistada iseennast, tunda häbi, visata püss põõsasse ja lihtsalt anda alla. Aga eelmise pühapäeva jutluses meie Pärnu koguduses ma käsitlesin seda teemat ja jagasin ka nendest asjadest, mida meil tuleks stabiilselt teha, et ebastabiilsetel aegadel püsima jääda. Nii et ma loodan, et sa nopid endalegi siit mõne olulise mõtte ja saad julgustatud nendes aegades ja elufaasis, kus sina hetkel oled. Ma tahan lugeda teile laulust 34, laul 34 ja jagada siis mõned mõtted teiega. Ma ei loe seda tervet laulu muidugi, ma loen siit algusest mõned salmid. Salm kuni 4, 2-4. Taaveti laul. Kui ta teeskles hullumeelsust Abimeleki ees ja see tema ära ajas, et ta läheks oma teed. Sel ajal kirjutab Taavet need sõnad öeldes, ma tänan Jehovat aeg-ajalt. On see nii? Te reageerite kuidagi aeglaselt. Olete ikka ärkvel kõik siin pärast sukest laulu jutlustamist. Ma tänan Jehovat soodsal ajal. Vahest. Igal ajal. Igal ajal tähendab millal? Igal ajal. Kogu aeg. Igal ajal. Märt Vähi ütleb, kõik on kõik. Ja vahest on tema kiitus minu suus. Alati on tema kiitus minu suus. Ma ei tea, teil ei ole vist piibleid lahti, te olete harjunud kuskilt seina pealt maha lugema. Aga ma ütlen sulle, kui sa oled oma elu väljakutse keskel, oma kodus, siis ei pruugi seina peale kirja kohta tulla, sa pead tundma oma piiblit. Ütle amen selle peale. Ja, sa pead tundma oma relva. Ma tänan Jehovat igal ajal ja alati on tema kiitus minu suus. Keegi teine võib kiita, aga kuidas on lugu sinu suuga? Jehovast kiitleb mu hing. Viletsad kuulevad ja rõõmutsemad. Ülistage Jehovat ühes minuga, tõskem ühes koos, kõrgeks tema nimi. Amen. Ja ma tegelikult tahan korra lugeda ka ühe teise laulu. Ma tulen siia 34. tagasi lõpupoole, aga lugeda teile veel ühe laulu. See on lühikene laul 120 ja siit 2 salmi. Laul 120, 2 salmi siit. Ma hüüdsin oma kitsikuses Jehova poole ja tema vastas mulle. Amen. Ma hüüdsin ja tema vastas mulle. Kõlab nagu Jumal, kes pole nii. Tuli mulle appi. Salm 2. Jehova kisu välja mu hing valetajaist huultest ja petistest keeltest. Kas pole huvitav? Salm 2 või õieti siis 1 me lugesime,
ma hüüdsin kitsikuses Jehova poole, tema vastas mulle. Kõlab nagu asi on korras. Ja siis Jehova kisu välja mu hing valetajast, suultest ja petistest keeltest. Jälle nagu on mingisugune probleem, kas pole nii. Kui ma tahtsin sellele jutlusele panna mingit pealkiri ja siis ma mõtlesin 2 pealkirja peale. Üks on elumärgid. Elumärgid. Ja teine pealkiri, alapealkiri on see, et sa oled normaalne. Need kõlavad nii eri suundades, aga sa oled normaalne. Harjuta seda koos minuga üks hetkeks. Vaata oma naabrile, kes su kõrval on, ütle talle, et sa oled normaalne. Sa oled normaalne. Ütle kellelegi, sa oled normaalne. Mõni on tänulik selle eest, et keegi niimoodi tema kohta ütleb, et sa oled normaalne. Vahest lausa öeldakse niimoodi, et ole normaalne. No ole normaalne. On nii, jah? Nüüd ma ütlengi teile kõigile, sa oled normaalne. Ja sa saad kohe teada, mille pärast sa oled normaalne. Üks elu suurtest õnnistustest on stabiilsus. See ei ole võib-olla kunagi Jumalat tänanud selle eest, aga me räägime siin kullakangidest ja majadest ja autodest ja ma ei tea, mis vastustest veel, aga ma olen tänulik Jumalale stabiilsuse eest. Ma usun, et elu üks õnnistustest on stabiilsus. Stabiilsus elus annab kindluse tunde. Kindluse tunne annab sulle turvatunde. Turvatunne annab sulle rahulolu ja see annab sulle julguse teha plaane oma tuleviku jaoks. Amen. Ja. Stabiilsus. Lihtsalt väike asi nagu stabiilsus teeb seda. Majanduses näiteks. Stabiilsus teeb seda, et ettevõtjad julgevad investeerida projektidesse, tarbijad julgevad tarbida ja võib-olla võtta eraisikud laenusid ja osta eluasemeid ja majandus käib, raha liigub, vereringe käib majanduses. Tänu sellele, et on stabiilsus, kui aga asjad muutuvad ebastabiilseks, mõne aja pärast kõik muutuvad ettevaatlikuks. Keegi ei taha osta enam midagi. Oled sa võib-olla püüdnud müüa midagi hiljuti ja leidnud, et raske on müüa või üks tuttav Tallinnast räägib, kuidas ta oma maja müüb ja keegi käib ja vaatab üle ja lamab tema ilusas voodis ja proovib madratsit ja käib siin ja seal ja siis jalutab välja ja ütle ühtegi sõna, eks ole. Nii et ebastabiilsus teeb inimesed ettevaatlikuks. Suhetes stabiilsus annab kindlasti usalduse ja rahu ja avatuse. Kas pole nii? Sa oled ju avatum, kui sa näed, et asi on stabiilne. Rahu on sul südames. Poliitiline stabiilsus toob suurema usalduse või usu rahva juhtide vastu, kui suudetakse luua üks stabiilsus. Kui aga kogu aeg on midagi jälle lahti, kogu aeg peab midagi tõstma, midagi peab langetama, tavaliselt tõusevad maksud, kas pole nii? Ja, inflatsioon tavaliselt tõuseb, palgad langevad, elatustase langeb, sama raha eest saad kogu aeg vähem kaupa, ostukorvi nagu summa tõuseb, nii et ebastabiilsus seal toob need resultaadid. Ja inimese vaimne ja emotsionaalne stabiilsus annab ka sisemise tasakaalu. Kas pole nii, kui sa tunned, et sa oled emotsionaalselt heas paigas? Sul on niisugune rahu, rahulolu, tasakaal, sa tunned ennast nagu väärikalt, sa annab ühe niisuguse väärika tunde, kas pole nii? Ja kontrolli tunde, mis võimaldab sul tegeleda ja tähelepanu pöörata arengule, mitte lihtsalt ellujäämisele. Sest kui sa oled tõmbetuultes, sa püüad püsima jääda. Sul pole aega ennast arendada, sa ei kasva eriti. Kas pole nii? Nii et stabiilsus, ütleme seda, on õnnistus. Jah, see on õnnistus. Stabiilsus tegelikult
vähemalt minu hinnangul hoiab tervet maailma koos. Mõtle selle peale, kui sa ei saaks olla kindel üheski bussiajas. Kas rong tuleb või ei tule? Kas lennuk lendab või lenda? On ju? Sa teed oma plaanid, Kao läheb siin Ameerikasse, läheb lennujaama, lennukit pole tead. Ei tea, kus on. Väga raske oleks elada, kui elu oleks ebastabiilne. Sul läheb kõht tühjaks, lähed poodi ja seal on, aknad on pimedad, inventuur on silt peal ja nad ütlevad niimoodi, et me oleme tagasi esimesel võimalusel. Isegi ütle sul, millal tagasi on, eks ole. Või kui sa lähedki poodi ja ei leia seda kaupa, mida sa tahad. Või su naine on sünnitamas ja sa keerad haigla ette ja leiad ainult seda, et haigla uksed on pimedad või aknad ja siis ka ukse peal on silt, et kollektiivpuhkus tagasi esimesel võimalusel. Millal see esimene võimalus on? Keegi ei tea. Nädala pärast, kuu pärast? Ei tea. Või vaenlane tuleb üle piiri ja siis meie kaitsearmee juhtkond on kõik lähetuses, välislähetuses. Ja reasõdurid mängivad kaarte samal ajal, kui tangid sõidavad akendest mööda, eks ole. Ebastabiilsus teeb seda, et elu on suht võimatu elada. Ja näiteks, kui sa ettevõtjana ei tea, kas su töölised tulevad tööle homme või ei tule, sul on mitusada töölist. Väga raske oleks ettevõtlust teha. Või kui sa töölisena ei tea, kas sul homme on töökoht või ei ole. Täna oli, aga kas homme ka on? Vaat ei tea. Ja? Elu oleks väga raske. Ma arvan, sa oled nõus sellega. Kui me räägime näiteks siin kiriku mõttes või koguduse kontekstis, kui sa ei tea, kas Jumala teenistus toimub või mitte. Tulen siia, äkki on, äkki ei ole. Päris raske oleks. Aga mõtle selle peale, kui pastor või juhtkond või see tiim, kes kõik ette valmistab, peaks kogu aeg ainult mõtlema, et ei tea, kas täna keegi tuleb või ei tule. Väga raske oleks toimida samamoodi. Kunagi ei tea. Mõnikord tuleb palju, teinekord ei tule ühtegi. Sa pole kindel, kas päike tõuseb, kas homme universum toimib. Elu ei oleks mitte ainult raske, vaid oleks lausa võimatu stabiilsuseta. Amen. Väike asi nagu stabiilsus ja ma ütleks suur õnnistus. See on suur õnnistus, kus pole nii. Muuseas, kõik, mida Jumal loob, on väga, seda iseloomustab stabiilsus. Jah? Maa pöörleb väga stabiilselt ümber oma telje. Ja stiirleb ümber päikese väga stabiilselt. Ja. Kuu tiirleb ümber maa ka väga stabiilselt. Ja. Keegi ütleb, vaata kuud. Ja siis ütleb, okei, oktoobrikuu. Aga isegi piibel ütleb, et meri ei astu üle oma piiridest, seal on teatud stabiilsus pandud, linnud rändavad kevadel külmemat, nii-öelda sinna aladele, kus on muidu külmem, ja sügisel jälle soojematele aladele. Ja isegi aatomi võnkumine on nii stabiilne, et kõige täpsem kell maailmas ongi aatomi kell. See on mingi teatud spetsiifiline gaas, mis on jahutatud maha mingi absoluutse nullini, ma täpselt seda kõike ei tea, aga mida ma tean on see, et see eksib ainult 1 sekundi 300 miljoni aasta jooksul. Üsna täpne, üsna stabiilne. Ja stabiilsus räägib korrast. Kord on Jumala kinnisidee. 1. Moosese 2. peatükis sa loed seda, et kui maa, ilm ja kõik nende väed olid valmis saanud, see sõna väed on sõna, mis räägib militaarsusest või militaarsest korrast. Ja piibel Jumal vaatas selle peale, ütles, see oli kõik väga hea. Nüüd Jumal lõi ühe süsteemi, mis toimis. Mitte, et Jumal oleks tõmmunud eemal oma loodust ja ei hooli sellest, kuidas asjad siin käivad, see on üks teatud filosoofia, mis nõnda mõtleb. Aga Jumal lõi ühe süsteemi, mis, kui ta stabiilne on, siis kõik toimib. Kõik toimib. Ja? Iga väiksemgi asi, sellel on eesmärk ja mõte. Ja kord on
asjade õige asetus. elus on niimoodi, et mida rohkem asjad korras on, seda nauditavamad asjad on. mida rohkem korras on sinu suhe, seda nauditavam see on. ütle amen selle peale. mida rohkem korras sinu tervis on, seda rohkem nauditavam su elamine on. väike hambavalu, väike lonkamine põlveliigese tõttu, sul on probleem. kas pole nii? mida rohkem korras on su auto, seda nauditavam sõit on. oled sa nõus sellega? mõned inimesed pole seda kunagi tundnud muidugi, aga ma palvetan, et sa jõuaksid sinnamaani ühel päeval, et sa saad nautida head autosõitu mõnda aega. kiitus Jumalale. ja mida rohkem korras, siis seda vähem stressi. on nii. mida rohkem korras, seda vähem stressi ja seda stabiilsem on elu. nüüd, kui hea õnnistus see stabiilsus ka ei ole, paljud teist teavad seda, et päris elus asjad nagu ikkagi ei ole alati väga stabiilsed. jah. elu on nagu pigem Ameerika mäed. ma räägin päris elust. muidu üks poiss ütles oma isale, kes oli pastor, ütles, isa, kas sa räägid tõsiselt või sa jälle jutlustad? nii et ma räägin nüüd päris elust, okei. ma räägin päris elust. vahepeal oled tipus ja siis oled niisuguses madalpunktis. kogu aeg vaja mingisuguseid probleeme lahendada. ühega saad ühele poole, järgmine juba vaatab sealt. kõlab tuttavana, kas pole nii? vahepeal saad üht-teist endale lubada, siis on kitsad ajad. halloo? vahepeal oled terve nagu purikas, siis oled haige, nagu inglise keeles öeldakse, nagu koer. Sick like a dog. aga muidu oled terve nagu purikas. oled sa seda tundnud? ma pean siiamaani veel tegelema mingi nohu teemaga ja mul siin eelmine nädal oli kõik 3, kurk ja nohu ja köha. ja vahepeal on palju tööd, siis vaatad, kuidas oma arved saad makstud ja siis on võib-olla kehvad ajad, püüad kuidagi vee peal püsida, siis on head ajad suhetes, siis on pingelised ajad. oled sa seda kogenud? mõni noogutab siin. ma tänan noogutuse eest. vahepeal viskad münte säästulaekasse, pikalt niimoodi. siis tuleb niisugune aeg, kus pead kõik ära korjama sealt, et elektriarve ära maksta, et pimedaks ei jääks. oled sa selles paigas olnud? see siga lendab lõhki või millest sa siganes kogusid. vahepeal oled mäetipus, siis oled jälle sügavas orus. vahepeal olukorrad head, siis on olukorrad kehvad. muuseas, see on tõde firmade, koguduste, abielude, rahvuste, inimelude suhtes. ja on ajad, kus oled vaimulikult tipus ja siis on ajad, kus sa tunned, et kuhu Jumal küll läks, tead. ta ei tea enam mu aadressi, tead. ta ei tea, kus ma elan. koguja ütleb niimoodi, heal päeval olgu sul hea meel. no see on ilmne, eks ole. ja kurjal päeval mõtle järele, nii et ütleb, mõlemaid tuleb. sulle meeldib see mitte, aga kui sa piisavalt palju oled siin maa peal elanud, sa koged mõlemaid. häid päevi, kurjasid päevasid. nii et Jumal on teinud nii selle kui teise, et inimene ei teaks, mis tal ees seisab. ja sõbrad, ma tahaks sel hommikul öelda teile, et eduka elu võti ei ole mitte ainult Jumala kogemine tippaegadel, aga oskus näha teda ka madalates faasides. Amen. sest Jumal on nii ühes kui teises. ma vaatasin ja lugesin värskelt korra seda lugu, kui Jeesus kõndis vee peal. ja see oli märkimisväärne ime,
me teame, et Peetrus kõndis seal ka, Matteuse evangeelium toob selle välja, Markuse evangeelium seda ei too välja. Muuseas, Markuse evangeeliumi ilmselgelt oli kirjutatud Markuse pealt, kes oli Peetruse õpilane, ja see võib olla, et Peetrus tsiteerides talle neid asju ei tahtnud nagu ennast niimoodi tõsta, et tema kõndis seal vee peal ja jättis selle sealt välja, seda Markuse evangeelium välja ei too, aga Matteus toob selle välja. Ja jüngritel oli selline võimalus siis Jeesust näha madalas punktis, oma elu tormis. See on Markuse 6:45-52 on sellest juttu. Me teame, et see Galilea järv ja mõned teist on käinud Iisraelis, eks ole, on niisugune piklik ja laiupidi sealt üle tulemine on umbes 6-8 kilomeetrit. See koht, kust Betsaidast Kapernauma nad sõitsid, oli umbes 8 kilomeetri pikkune tee. Ja seal järvel tekkis ka regulaarselt torme. Muuseas, Galilea järv on maailma üks madalamaid punkte. See on 215 meetrit allapoole merepinda. Ja seal kõrval on igal pool sisuliselt mäed, eriti Golani kõrgustikus mäed ulatavad isegi kuni 2800 meetrit kõrget. Neid on muuseas ka näha selge ilmaga teispool järve, kui sa oled Tiberia pool, vaatad, näed mägesid, mis on väga auline, meri ja siis mäed. Mõlemad on pildis. Aga see tähendab seda, et mere kohal vesi soojeneb ja kuna see on nii madal, seda enam, kõik teavad, soe alati tõuseb ülesse ja siis külm sealt mägedelt ja mida kõrgemal sa oled, seda jahedam hakkab tasapisi alla vajuma ja nõnda siis võib väga äkitselt Galilea järve juures või peal tekkida äkktormid. Ja tormid teatavasti toovad äikest ja müristamist ja kõike seda kaasa. Nii et siin ka see torm tekib äkitselt, nad lähevad Jeesuse kutse peale välja teisele poole järve ja äkitselt on nad tormis ja me loeme sealt kontekstist, nad rüheldavad või rühivad seal aerutamisega teisele poole kaldale jõuda ja pärast kuni 10 tundi aerutamist on nad kõigest poole järve peal. Sest Johannes ütleb meile, et oli 25-30 vagu kaldast eemal, mis teebki umbes keset järve. Ma olen leidnud seda, et üks koht, kus inimestel on kõige lihtsam alla anda, on keset seda teekonda, keset oma olukorda. Vanasti ma mõtlesin, et kui küsiti, et millal me oleme kiusatud kõige rohkem alla andma, siis ma alati mõtlesin niimoodi, et enne vahetult, kui see läbimurre tuleb, enne kui see võit saabub, enne finišit. Aga Bill Hybels oli esimene, kes seda kasutas ja ma hakkasin selle peale mõtlema, ma olen siiamaani nõus selle mõttega, et tegelikult see kõige suurem kiusatus alla anda on alati keskkohas. Sa oled stardist liiga kaugel, et tagasi minna. Finišioon veel ei paista. Oleks, sa näed finišit, siis sa saad jõudu juurde. Ma pigistan lõpuni. Amen. Ma teen vahest kodus seda plankseisu, kui te teate, mis on, eks ole. Ja siis ka panen kella sinna ja vaatan. Ja teinekord tundub, et see 3 minutit tuleb nii aeglaselt. Aga siis ka ma hoian, et viimase hetkeni vastu midagi, kuna 2:50, siis 2:50, ühesõnaga tiksub 3-ni välja. Aga kui sa ei näe seda, kus sa oled, see on väga kerge alla anda. Nii et jüngrid on sellises keerulises tormis ja muuses suurte tormidega seal merelained võisid tõusta kuni 3 meetri kõrguseks, mis seab ohtu ühe väikse kalapaadi, see on selge. Aga pane tähele mõningaid asju, mis juhtuvad selles loos ja pane see omale kõrva taha. Number 1, jüngrid oleksid võinud tagasi pöörata. Tuul oli nendele vastu ja lasta ennast riivida tagasi, kus nad tulid. Teinekord Jumala tahet tehes on olukorrad sinu vastu ja sul tuleb jätkata Jumala tahte tegemist hoolimata olukordadest. Paljud teist iga kord, iga viimnegi pühapäev tunnevad tohutut innukust tulla Jumala kotta. Mõni tunneb, noored kristlased tunnevad, vanemad ei tõsta oma kätt. Sest vahest sa tunned nagu, et
tahaks jääda voodisse. Kas pole nii, Valli? Ja mina mõtlesin, ma jääks täna voodisse. Tead, ma ei maganud õieti hästi ja kurk on olnud kähe ja nohu ja räägid ja siis hakkab, tuleb köha peale, mõtled, viimane asi, mis ma saan teha, on üldse kõneleda täna. Aga sa ajad ennast püsti, jätkad tegemaks Jumala tahet, isegi kui olukorrad on sinu vastu. Amen. See on, mis elu tihti on. Su olukorrad käivad nii, aga sa pead jätkama mingite asjade tegemist. Stabiilsust hoidma oma elus. Jüngrid ei pööranud tagasi. Kui nad oleksid lasknud olukordadel ennast juhtida, oleksid olukorrad viinud neid eesmärgist kõrvale ja triivinud neid tagasi paika, kus nad püüdsid minema saada. Kui sa lihtsalt lased olukordadel triivida ennast, siis sa oled tagasi oma sidumistes, tagasi oma hirmude juures, tagasi oma vanas olukorras, tagasi Egiptuses, tagasi uskumatuses. Sa ei saa lasta olukordadel öelda, mida sul tuleb teha. Amen. Teiseks, mida sa teed, kui olukord on su vastu? Ja sa teed Jumala tahet. Täpselt seda, mida jüngrid teevad. Aeruta edasi. Kui tuult pole, aeruta. Keegi kunagi ütles selle kuulsa lause. Okei, see oli esimese punkti teine osa. Teiseks, pane tähele veel ühte asja. Jeesus ei muutnud nende olukorda. Vaid lihtsalt ütles neile, olge julged. Mina olen, ärge kartke. Tead, vennad on 8–10 tundi seal vihmas ja kõigub ja oksendanud seal üle ääre ja nad olid muidugi seal just 5000 meest toitnud ja kõud olid kõvasti täis ja nüüd kõik olid kaladele toidetud seega. Ühesõnaga, mõtle see merehaigus, mis sul lõpuks tuleb, kui sa nii pikalt kõigud seal. Ja külm ja vihmane, mitte ainult see, aga sa kardad oma elu pärast. Ja Jeesus ütleb neile, olge julged. Vau. Olge julged. Ma lootsin, et Jumal tuleb ja vaigistab minu elutormi. Selle asemel ütleb, et olge julged. Ta just tegigi seda. Sa ei saa iial vaigistada ühtegi tormi väljaspool, kus kõigepealt ei vaigista seda tormi seespool. Amen. Kui sa oled endast väljas, sa oled hirmust aetud, sa ei kontrolli oma otsuseid ja tegutsemist, üldjuhul sa keerad veel kraade juurde selle jamadele, sellise impulsiivse käitumisega, kui sa ei rahusta ennast seispidi, hoolimata sellest, milline olukord on sinu ümber. Ja sellepärast, sõbrad, kõige tähtsam asi, kui sa lähed elutormist läbi, on mitte lasta sellel, millest sa läbi lähed, läbi minna sinust. Kui ma oleks sina, ma paneks selle kiri endale. Jeesus ei muutnud nende olukorda, aga ta muutis midagi, mis toimus nende sees. Need esimene koht, kus torm peab vaibuma, on sinu sees, mitte väljaspool. Jeesus tugevdas nende usku sõnadega, öeldes, olge julged, mina olen, ärge kartke. Sõbrad, lubage mul teile öelda sel hommikul, Jumala sõnad annavad tegelikult ka aktuaalset väge ja jõudu sinule. See ei ole mitte mentaalne, psühholoogiline, väike nihe toimub, et sa, mul on nüüd natukene lohutus siin. Ei, tegelikkuses ka see muudab sinu meelelaadi. See annab sulle vaimset elujõudu. See teeb sind seispidi tugevaks. Jumala sõnal on vägi. Selline vägi, et Piibel ütleb, et Saara, kes oli 90-aastane, sai rammu soo jätkamiseks, pidades ustavaks seda, kes tõotus oli andnud. Talle polnud veel imed käes. Kõik, mis tal oli tõotus. Tal oli sõna. Ja see sõna pööras teatud protsessid siin üsas ringi, mis oli viljatu ja Saara kandis lapse ilmale, pani nimeks talle Iisak. Nii et
mu küsimus sulle täna on, kui sa kõnnid läbi ebastabiilsest eluolukorrast, kas sa toidad oma usku Jumala tõotustega? Amen. Toidad oma usku Jumala tõotustega või sa vaatad, mida hirm teeb. See on huvitav. Kolmandaks, tuul rauges, kui Jeesus astus nende paati. Jeesus isegi sõidelnud seda, aga ta astus nende paati. Ja ma arvan, kui ükskõik milline olukord su elus ka ei oleks, kui Jeesus on siin, sa tunned ka samamoodi hästi. Kas pole nii? Nüüd saab olema kõik hästi. Tema on sinu paadis. Markuse 6:51. Aga see on huvitav, et enne, kui Jeesus nende paati läks, ta läkitas neile kõigepealt oma sõna. Amen. Kõigepealt läkitas oma sõna ja siis alles tuli ta sinna. Muuseas, sellised huvitavad kirjakohad ma lihtsalt kiirelt loen teile Johannese evangeeliumist. Ma oleks võinud need ka välja siin trükkida, aga ma ei jõudnud hommikul. 14 ja 21 ütleb niimoodi, Jeesus ütleb, kellel on minu käsusõnad. Ehk teisisõnu, kellel on minu sõna. Ja kes seda sõna peab, on, kes mind armastab. Aga kes mind armastab, seda armastab minu isa ja mina tahan teda armastada ja iseennast temale ilmutada. Millest sai alguse see, et Jumal ilmutas ennast, oma väge, oma ligiolu, oma imet tegevat väge tema elus? Kellel on minu sõnad ja kes neid peab? Selle elus ma tahan ennast ilmutada. Vaata seesama peatükk siin, Salm 23. Jeesus ütleb siin edasi. Jeesus vastas temale ja ütles, kui keegi mind armastab, küll ta peab minu sõna ja minu isa armastab teda. Ja me tuleme tema juurde. Nii nagu Jeesus tuli jüngrite paati, me tuleme tema juurde ja teeme eluaseme tema juurde. Vau! Kellel on minu sõnad? Kes need peab? Kes need peab? Need sõbrad, kui sa kõnnid läbi, siis toida oma usku sõnaga. Jumala vägi, Jumala vaimuvägi tuleb alati sinna, kus on Jumala sõna. Jumala vaimuvägi oli loomises valmis, ootamas, kas pole nii? Aga see vägi ei avaldunud, see vägi ei teinud ühtegi imet ennem, kuni Jumal ütles. Jumala sõna kannab seda väge. Kas sul on tema sõnad? Kas sa hoiad tema sõna oma fookuses täna? Ja siis teine asi, mis juhtus, oli see, et see paat jõudis randa otse kohe. See on muuseas kirjas Johannese evangeeliumis 6. peatükis, ma ei hakka sinna pöörama. Aga eestikeelses piiblis öeldakse, ja varsti need jõudsid sinna teise randa. Aga algtekstis on seal selline sõna nagu eufeos, mis tähendab otse kohe. Kiirelt, jalamaid. Ma vaatasin erinevad kõik tõlked sealt, päris huvitav. Ja see kõlab nõnda, et nagu Filippust, et kiiresti viidi ühest linnast teise, lendas läbi õhu. Et kui see esimene osa kestis seal 10 tundi, nende aerutamine, siis see järgmine osa käis niisama kiiresti ja nad olid kohal. Nii et Jumal tegi mitu imet seal, vaigistas selle tormi ja nad jõudsid kiiresti kaldale, nagu oleks taga üks sõukruvi olnud. Vau, amen. Nii et minu sõnum, sõbrad, täna hommikul teile on, meile, et üles-alla elus on normaalne. Kas keegi teist on siin kunagi EKG-d teinud? Tõsta oma käsi, kus oled. Ossoo, vau. Siin ikka hulga inimesi, EKG. See on see südame mingi kardiogramm või mis ta on, eks ole nii. Elektrokardiogramm, see uurib siis südame rütmi ja südame lihaste verevarustuse häireid, infarktiga on olnud südame, kambrit ülekoormust ja suurenemist ja nii edasi. Aga ma ei hakka siin tegema seda ideaalse kardiogrammi, aga üldjuhul ta on selline. Ma väga muidugi päris tegelikkuses ta on
ja siis on siin mingi niisugune ja siis niisugune ja siis on jälle siit see, siis läheb natuke alla, siis läheb niisugune piik ülesse, siit läheb tagasi alla ja siis on niisugune ja nii edasi läheb enam-vähem. Mul on isegi üks siin omale välja trikitud, kui te ei usu. Ma ei tea, kui hästi te silmad näevad, aga see on normaalne, hästi toimiv süda. Ja muuseas see esimene selline, mis selle nimi oli? P-täht. See räägib siin, tegelikult iga asi nendest räägib siin, kuidas su süda töötab. Aga kui selle kuju ei ole päris võrdne, üks tõuseb nii ja teine läheb niimoodi alla, siis see võib viidata mingisugusele haigusele südames. Iga üks nendest tõusudest seal on oluline. Ma võin sulle tegelikult ette lugeda. Kõigepealt on see P-lainetus. Väike tõus alguses, esimene pool näitab parema ja teine vasaku koja seinte elektrilist aktiivsust. Ma tean, sa tahtsid seda teada. Haigusele viitab täpselt see kuju. Okei, ma kohe lõpetan ka, aga ma võtame selle meditsiinilise osaga läbi. Ma loodan, et siin ei ole meditsiiniarste meie keskel, kes pärast võtavad mind rajalt maha. Ütleb, tegelikult asi niimoodi. Siis on selline QRS-kompleks, see on vasaku ja parema vatsakese konku tõmbumise elektriline avaldus. Ja kui on mingid muudatused selles, see on see, kui ta käib alla ja üles ja siis siia alla. Siin on, kõigil on oma tähed. Siin all on mingi täht, siin on täht. Ja kui selles on mingisugune kõrvalekalle, see võib viidata mingisugusele patoloogiale. Ja kõik need viitavad sellele. Nüüd, see on su elu, kas pole nii? See, kuidas elu välja näeb. Kui sa kuskil kuuled, et mingi aparaat teeb nii, seda sa ei taha. See ei ole väga hea. Kui sa seda näed, siis löö vastu rindu oma ruttu. Nii et see stabiilne lamejoon ütleb, et midagi on väga viltu, midagi, mida sa ei taha. Nii et kristlus ei ole ka, et sa elad kogu aeg mäetipus. Ja mitte midagi ei ole viltu sinuga, kui su elus on neid väikseid allajõnksusid. Olla täpne, kui neid ei ole, arst ütleb, midagi on viltu. Kui sul on see, siis on midagi halvasti. Kui sa näed seda, siis sa ainult viivuks saad seda näha. Kui sul on selline joon, siis on veel kõik hästi. Seda annab korrigeerida, seda annab parandada. Halleluuja. Mooses oli mäetipus Jumalaga, kuulis seal Jumala häält. Siis tuli sealt alla oli suur ebajumala teenistus, probleemid ja jamad. Aga Jumal kõnetas teda ka seal all. Amen. Jumal kõnetas teda seal ka all. Ja sõbrad, mis ma täna tahan teile öelda, on see, et tegelikult elus on väga palju asju ebastabiilsed. Olukorrad võivad üks päev olla ühtpidi, teine päev jälle teistpidi. Mingi asi võib minna hetkel väga hästi, isegi samal ajal võib minna midagi väga-väga hästi. Ja samal ajal väga-väga kehvasti. Mingi asja üle sa oled väga-väga rõõmus ja samal ajal mingi asja üle sa oled väga-väga kurb samal ajal. Ja siis sul võib olla niisugune stabiilne aeg, kus asjad lähevad hästi. Ja siis on väljakutseaeg, mis võib kesta teinekord ka pikki nädalaid, kuid, mõnikord isegi aastaid, kus sa kõnnid läbi mingisugusest keerulisest asjast. Emotsioonid võivad käia niimoodi ülesse ja alla. Üks päev tundu nagu,
ma olen päästetud, järgmine päev, palvetagu mu eest, ma olen ära langenud. Täiesti niimoodi üles-alla. Aga sõbrad, meie elu on nõnda loodud, et sa vajad midagi stabiilset oma ebastabiilse elu keskel. Nii et isegi kui su elus on ebastabiilsed olukorrad, ja need on, seda ma isegi ei ütle, kui kõigil on, siis hoia Jumala kiitus stabiilselt oma suus. Halleluuja. Hoia Jumala sõna lugemine stabiilselt oma ajakavas. Hoia see, et sa deklareerid tema sõna stabiilselt oma elus. Kõikide asjade juures, mis on ebastabiilsed, olgu su elus midagi, mis on stabiilne. Muuseas, inimaju vajab mustreid, etteaimatavaid asju, et funktsioneerida. Kui sul ei ole seda, siis sa varsti oled depressioonis. Nii et sa vajad luua stabiilsust ja depressiooniga võitlemiseks. Sa võid internetilehed lahti võtta, põhiasjad on, hoia mingid asjad stabiilsed, käi trennis stabiilselt, tee neid asju stabiilselt, võta väiksed eesmärgid, aga püüa neid täita. Stabiilsus aitab sul välja kõndida nendest asjadest. Ja sellepärast Taavet ütles, ma tänan Issandat igal ajal. Igal ajal. Halleluuja. Sul võib-olla elu käib siin üles alla, aga Jumala kiitus on igal ajal. Vau. Halleluuja. Ma käin Jumala rahvaga läbi koguduses igal ajal. Vau. Nüüd, kui sa kasvad Jumalas, võib-olla kui sa alustad, su niisugune stabiilsuse joon on siin all, kõik käib põhiliselt üle pea ja lained käivad ja võib-olla ajas sa kasvad ja see tõuseb siia. Aga apostel Paulus ütles, mind ei kõiguta miski. Ma ei hooli sellest, kas ma elan või suren, need olukorrad, ma ei tea, kividega viskamised, kõik, mis talle sealt toimusid siin allpool. See mees oli stabiilselt selles paigas. Kasvanud siia. Elu kõikus seal all, üles alla. Tema hoidis oma elu asjad stabiilsena. Ja sõbrad, sellepärast ma tahan lugeda veel kord lõpetuseks selle laulu 34 teile, mis on nõnda tähendusrikas. Taavet ütleb siin niimoodi. Ma tänan Jehovat igal ajal. Alati on tema kiitus minu suus. Mis ajal ta seda kirjutab? Kui ta teesles hullumeelsust abi meeleke ees. Mehel on rasked ajad tegelikult. Ta ei ole kodumaad, ta on kuskil vilistide juures. Tal on rasked ajad. Jehovast kiitleb mu hing, viletsad kuulevad ja rõõmutsevad. Vaata salm 5. Ma otsisin Jehovat ja tema vastas mulle ning tõmbas mind välja kõigist mu hädaohtudest. Järelikult ta oli hädaohus, ta oli madalas paigas, aga issand tõmbas teda jälle välja. Aga mis ta enne seda tegi? Ma otsisin teda. Ma olin siin. Ma otsisin teda ja ta tõmbas mind sellest välja. Amen. Kes tema poole vaatavad, säravad rõõmust. Halleluuja. Nende nägu ei tarvitse punastada. Häbiolukordaga ei punasta. Salm 7. Siin see hädaline hüüdis ja Jehova kuulis ning päästis tema kõigist tema kitsikustest. Järelikult olid kitsikused. Järjest kitsikused, kõikidest kitsikustest. Hüüdis, päästis. Kitsikus, päästis. Halleluuja. Ma palun, meie ülistustiim tuleks ka tagasi üles. Ma olen ühe soovilaulu siin esitanud. Vaata salm 13. Kes aga oled, kes hea meelega elaksid ja armastad elupäevi, paljud teist armastavad elupäevi siin,
et näha head põlve, me kõik tahame näha head põlve, hoia oma keelt kurja eest. Hoia stabiilsena. Jumala kiitus oma suus. Mitte kriitika, mitte hukkamõist. Igaüks oskab kirjeldada halba olukorda, aga kiida issandat selle kõige keskel ja oma huuli pettust rääkimast. Hoidu kurjast, tee head, otsi rahu ja nõua seda taga. Vaata, see on 16. Jehovas silmad on õigete poole ja tema kõrvad nende appi hüüdmise poole. Millal inimene appi hüüa? Sest kui tal on jama kaelas. Nii et Taavetil olid jamad. See laul kirjeldab üles, alla, üles, alla, üles, alla. Jah, see ei ole stabiilselt, kõik on hästi. Jehova palem pahategijate vastu. 18 salm, õiged kisendavad. Jehova kuuleb jällegi. Miks nad kisendavad? Neil on raske aeg. Ja tõmbab nad välja kõigist nende kitsikustest. Kõigist kitsikustest. 19 salm, Jehova on ligi neile, kes on murtud südamelt. Need aeg-ajalt sa võib-olla lähed läbi millegist, mis murrab sinu südant. Väljaspoolt olukorrad, aga seespidi oled murtud. Amen. Jehova on ligi neile, kes on murtud südamelt. Päästab need, kelledel on rõhutud vaim. Õiget tabab palju õnnetusi. Aga Jehova tõmbab tema neist kõigist välja. Amen. Nii et see on elu. See on, kuidas elu välja näeb. See on normaalne. Aga normaalne ei ole see, et sa jääd siia. Näed ennast sellisena, mõtled sellisel viisil, räägid sellisel viisil, lööd käega. Kui sa hüüad appi Jehovat, tema tõmbab sind nendest kõigist välja. See tähendab seda, et uut katsumust ei tule, kahju, ma oleks tahtnud teile paremad uudised anda selle hommikul, aga ma valetaks, sest elu ei ole selline. Elu on selline. Aga kõige selle ebastabiilse keskel su elus olgu teatud asjad, mida sa teed stabiilsena. Ja tema vaigistab sinu iga elu tormilõppeks. Pöörab ringi iga sinu olukorra. Anna piisavalt aega. Viljatu Saara sünnitas. Ark Gideon läks võitlusesse. Karjapoiss, temast sai kuningas. Amen. Ja. Mees, kes oli vanglas, sai peaministriks, nimega Joosep. Mees, kes sai petetud 10 korda ja vale naine anti talle isegi. Lõpuks oli Iisraeli esisa. Jumal pöörab kõik olukorrad ringi. Tema käes ei ole mitte midagi rasket ja võimatut. Aga meil tuleb teha seda, mida Taavet tegi. Ma tänan Jehovat igal ajal ja tema kiitus on alati minu suus. Ma tahaksime, võtaksime hetke ja tänaksime Jumalat selle olukorra keskel, kus me täna oleme, selle usuga. Tõsta iga ülistaja ja sinu nime kõrgeks tõstja üle olukordadest, välja sellest käesolevast tormist, rahutusest, hirmust, vaenlase rünnakust, enese häbist ja madalast minapildist. Tõsta välja depressiooni august, stressi kütkest. Issand, tõsta välja iga kiitja, iga ülistaja. Tema headus ja heldus järgnevad mulle kõik minu elupäevad. Me deklareerime, et Jumala headus tuleb esile, isegi kuigi need olukorrad on meie ümber täna. Meie suutunnistus on Jumala headus järgneb mulle kõik minu elupäevad. Et issand, me täname sind, et sa tõstad oma rahvast, julgustad ja kinnitad igat ühte Jeesuse nimel. Amen. Pööra oma naabri poole veel üks kord, ütle talle, sa oled normaalne. Sa oled normaalne. Sa oled normaalne. See on normaalne, et sa vahepeal oled üleval, vahepeal all. Ja ma võin teile öelda väikse saladuse, isegi pastor on inimene. Amen. Isegi pastor on inimene. Ja minu jutluse pealkiri oli elumärgid.
see on elumärk. kui on see, loodab pahasti. aga kui nii, see on elumärk, sa oled elus, siin elus ongi asjad nii. Amen. Sõbrad, ma tänan teid, kes te vaatate püsivalt Karjase Kohvi saateid või sattusite alles hiljuti neid saateid jälgima. Suur tänu kõigile, kes on kanalit tellinud, kes on seda jaganud oma sõprade ja tuttavatega ja eriline südamest tänu neile, kes on seda kanalit toetanud. Ning anna teada mulle, kust kohast sa saadet vaatad ja kui keegi tahab seda kanalit toetada, siis informatsioon selleks on siin olemas. Suur tänu teile, jälle kohtumiseni, olge vahvad, näeme jälle.